ようこそ、オニオンペーパーへ。私は今回ホストを務めます、紅塩豊康です。よろしくお願いします。今回の C セッションでは、これまで若干趣向を変えまして、私とブライアン・エプサイ先生でお送りしたいと思います。前回までの A、B では、株式会社ユーイングリッシュの中山一子先生が、非常に美しい、通訳を入れてくれてましたが、今回はですね、私の、ちょっと下手くそな解説のみとさせていただきたいと思います。もしご意見ございましたらですね、例えば、やっぱり中山先生がいいなとか、そういうリクエストご要望ございましたら、ぜひ YouTube のコメント欄か、私、あるいはブライアン宛てのメールでもご連絡ください。メールアドレスはスライドの最後に書いてあります。また、Twitter ですとか Facebook、LinkedIn で、ダイレクトメッセージをいただいても結構です。さて、では本日ですけども、今日はですね、ダブルパテントとターミナルディスクレーマについて、ブライアン先生にお話しいただきます。では、ブライアン先生、よろしくお願いします。OK, Brian, now it's your turn. Arigato. Today we will begin by discussing double patenting rejections and terminal disclaimers. So there's a lot to discuss potentially, and let's begin by defining the scope of our discussion. So there are a few types of double patenting rejections, of which non-statutory double patenting is the most common. And one of the first things to do upon receiving a double patenting rejection from the USPTO is to check the procedural validity of the rejection using the flowcharts in MPEP section 804. Today, we will focus on procedurally valid non-statutory double patenting rejections. So I'm assuming everyone's already check these flowcharts. For these rejections, applicants have three options. They can argue, they can amend, or they can file a terminal disclaimer. All right, well, what is a terminal disclaimer? So it's basically a contract between an applicant and the USPTO. And the applicant agrees to certain stipulations in exchange for the USPTO removing a double patenting rejection. These are, previously they were somewhat custom drafted. Now it's a web form even. It's just this very basic form. It only takes a few minutes to file once everyone's done their work. It should not create estoppel on the merits of the rejection, and they're relatively inexpensive. The USPTO, I think, charges a $170 official fee, at least for large entities at this time. So what's not to love about these? Well, they're quite limited. And the terminal disclaimer itself only explains some of these issues, right? I mentioned that there are web forms now. And so if you read the content of it, only some of it's there. So here's what's there. The terminal disclaimer disclaims, and by that I mean surrenders, the terminal part of any patent granted on the application being examined that would extend beyond the expiration date of the full statutory term of the patent or application to which the disclaimer is directed. All right, that's a lot of legalese. What am I talking about? So in a common scenario, a patentee files a continuation application on the day a parent patent issues. In this continuation application, the examiner issues a non-statutory double patenting rejection against the parent patent. Not always, but sometimes. And the terminal disclaimer prevents the patentee from resetting their patent term by filing its continuation application, right? Otherwise, you could just keep refiling every time you get an allowance and keep your patent protection forever. The terminal disclaimer results in the children patents expiring on the same day as the parent. Okay, so you still get that initial patent term, whatever it is,
And then you can file these continuations, but as long as they're this terminal disclaimer's there, they're all going to expire on the same day as the parent patent. All right, so getting back to what this terminal disclaimer actually says, it also says that any patent on the application being examined is enforceable only as long as it is co-owned with the patent to which the disclaimer is directed. Okay, you can't file a child application and then set with a double patenting rejection with a terminal disclaimer filed and sell that to someone else, and you retain the parent patent. And then, each of you can sue somebody else. We're not going to allow that. They have to be co-owned. Terminal disclaimers have additional effects as well that aren't listed in the piece of paper, in the contract. They can be used to tie prosecution history of the parent patent into the prosecution history of the subject patent, the application being examined. So if you have an interpretation of parent, it's not always, but it is possible, frequently possible, to tie the prosecution histories together, even though applicant's intent is to separate them out. Terminal disclaimers can also negatively influence the value of the patent in patent pools, for example. That's going to depend based on the rules of the particular pool. But sometimes, there's a particular value to adding a patent, and there's a lower value to adding one with a terminal disclaimer. It's also very difficult to rescind a terminal disclaimer. Basically, it's impossible. So this isn't the sort of thing where you can just, 1 year down the line, say, you know what, we're going to take that back. This isn't like a change in, like recording a new assignment or changing an inventor. Like, this is something that it's possible, but better to just assume it's impossible. If an applicant cares only about the pendency period of your application and the fees required to acquire a patent, then yes, a terminal disclaimer is great, right? If we're only going to use our resulting patent for something like prestige, how many US patents did we obtain compared to our competitors, then that's great. If we're going to use this for something like maybe a loan from a bank, and they just care about the number of patents, and that's fine too. But if the applicant cares about the value of the patent, then a terminal disclaimer is discouraged as much as possible. There's somewhat of a cultural divide, I think, between the United States and most of the rest of the world, including Japan, where American applicants know that, we don't want terminal disclaimers. I mean, we'll accept them sometimes because, we don't want to appeal double patenting rejections, or, ultimately we're going to need to file one and it's going to delay prosecution too much. But, in the United States, we try to fight these. We amend claims. We, try to avoid responding to these, which kind of gets into my last point of, is there a fourth option for responding to these types of rejections? And that's the conclusion of part 1 of this session. Can you see my screen? Okay. はい。はい。では、ここから私と私が、先ほどのブライアン先生の講義を振り返りたいと思います。今回はダブルパテントケースとターミナルディスクレーマーについてです。で、ダブルパテントにはいくつか種類がありますということで、一般的にはノンスタチュトリーですね。非自明型とか、あるいは非法定型という言い方されますけど、これが普通ですということですね。
で、ダブルパテントを受けたら、普通はMPP804 のフローチャートというのがあるんですけど、これ見て、本当に正しいかどうかというのを確認いたしますということですね。でも今回は一応正しいという前提で議論したいと思います。このタイプですね、ダブルパテントの対処法っていうのは、反論、補正、ターミナルディスクレーマ提出の3種類ということですね。これが基本ということになります。で、ターミナルディスクレーマは何ぞやということですけども、我々といいますか、その実務やってる方からすればもうダブルパテントクリア、ターミナルディスクレーマ一択でしょというぐらい、おなじみなんですけども、基本的にはこれ契約書ですね、USPTO、アメリカ特許庁と交わす約束といいますか、交換条件といいますか、要は、ターミナルディスクレーマ出してくれたら、ダブルパテント引っ込めますということなんですけども、で、何かと言いますと、これ、今から説明しますけど、権利の一時放棄ですね。という契約書といいますか、そういう宣言書を出すんですね。で、これすぐ出せますと。で、ブライン曰く、昔はちゃんとした個別の作成だったんだけど、今はもう、ウェブフォームがあるから、もう書式があるので非常に簡単と、もうすぐにできるということですね。で、これ出すこと自体は禁止が生じないということですね。これちょっと後ほど混乱するんで、あれですけど、これ出したからといって、親出願といいますか、ターミナルディスクレーマの対象と言われている、一緒と言われている、その同一の特許と同じと、同一ですということを見ようということになりませんということですね。だからそんなにそこは問題ないでしょうと。で、値段も安いということですね。じゃあ、問題なんでしょうかということなんですけども、ターミナルディスクレーマーで売ってることっていうのは非常にシンプルで、ターミナルディスクレーマーの対象、印伝みたいなもんですけども、洗顔とですね、基本的には自分の洗顔なんですけど、自分の洗顔特許または洗顔出願と同じですと。で、完全同じだったら、本当のダブル、セリメーションタイプと、同一発明っていうことで来るんですけど、そういうことなくて、普通はちょっと変えてあるんですね。一般的には、親が特許になりましたと。じゃあ分割しましょうかと。で、分割するときに、普通、構成要件をどっか足したり引いたりするわけですね。で、ちょっと変えると。で、その変え方がちょっと甘いと、特許庁の方からですね、いや、これ親の出願と同じじゃないですかということで、このダブルパテントを食らうということですね。そういうものです。で、これが来たので、じゃあ、ターミナルディスクレーマ出しますよということで、許してくださいねと。で、これをするとどうなるかというと、ここにあります通り、早い話が権利が同じ日に終わるということですね。親出願といいますか、元の対象特許と同じ日に終わるということです。これ、今考えると非常に変な話なんですね。というのは、分割出願すると、当然親と同じ日に権利終了するわけですから、出願日からカウントしてるんで、何ですかこれはとなるんですけど、これは歴史的経緯が分かってないとちょっと不明なところでして、というのは、昔アメリカではですね、法改正の前は、特許の存続期間というのは、特許が発行された日から17年だったんですね。だから、特許になった日からカウントされるんで、じゃあ、親特許になりましたと。じゃあ、もう一回子供出して、新しい特許にしましたと。で、その特許が、子供が特許になったら、またその後の日からカウントされる長いですね。権利が伸びていたと。で、それだと、権利自主的に、なんですかね、延長していくことになっちゃうから、いや、それはダメでしょ、ダブルパテントになりますよねっていうので、前の出願と同じ日に終わらそうっていうふうにしたのがダブルパテントという規定なんですね。で、ところがアメリカ法改正しまして、1995年の7月、もしくは1996年ですね、日本の場合は。それで法律改正があって、日本とかヨーロッパと同じ日、同じ適用ですね、同じ規定で、出願日からの起算だったと。出願日から20年起算するようになったので、この法改正によって、実はあんまりこのターミナルディスクレーマーでいうと、この最初の部分ですね、権利期間の存続と、ターミナルディスクレーマー、部分的、期間的な、放棄というのはあんまり意味がなくなってるんですね。というところです。でも一応、この規定だから残ってます。現状でもこれありますね。法律改正後の、権利期間が出願日からカウントされる現在でもこれは残ってるんですね。これは1点。で、もう一つ、相手方と、相手方といいますか、引用された特許と同じ権利者が保持する限り権利行使があると。要するに、権利を持っている人、特権者が一緒ということですね。言われている特許と本件出願。普通は自分の出願を分割出願なり、継続出願なりして、子供を作って、それがターミナルディスクレーマーが来るのが一般的ですから、実際権利者は一緒なんですね。一緒なんだけども、その後ですね、特許になった後に、一応、自由に譲渡とかできるんで、ターミナルディスクレーマーになっている特許を、もし誰か違う人に譲渡しちゃったら、それダメねと。権利行使使いませんよと。権利使いませんよとことになります。いう芝居ですね。要するに権利が同じと。同じ権利者が持っている限りは続くというふうになっているっていう。だから現状残っている意味のある規定ってこっちだけですね、ほぼほぼ。ということになります。
で、ターミナルディスクレーマ書いてないけど、こういうことですよっていうところで、親出願の審査経過が、対象に還元率があると。これ、ちょっと、変な話なんですけど、ターミナルディスクレーマ出そうか出さろまが、親出願の金半減って生じるんですね。で、なんでこう来てあるかっていうと、一応と言いますか、ターミナルディスクダブルパテントが発行されるのは、別に、分割出願、継続出願に限らないんですね。例えば、出願人が全然違う発明といいますか、最初から2つの出願出している場合もあるわけですね。同一出願で、2件3件出していると。それは分割でも何でもなくて、全然、そっちが別出願なんだけど、でも、出願人が一緒だったら、これダブルパテントちゃいますのと言われることがあるわけです。でそういう場合、本来別出願なんだけど、ターミナルディスクレーマ出しちゃったら、これで審査が引っかかるとですね。だから、普通の分割出願、継続出願ってこの規定あんまりこの本あんまり意味ないですね。もともと権限が生じるので。Brian, can I ask a quick question? Yeah, of course. Also. You said once you file a terminal disclaimer, then it ties about the parents' patents prosecution history. But in most cases, both application of patent basically arise from a parent. So it's kind of a continuation or division application. In that case, prosecution history suppel would apply in any way, regardless of filing term or not, right? Not necessarily. Really? I mean, I mean, the most clear example is, 2 years ago, we did that study group session about clearing up errors, I think. Mm-hmm. And we discussed how when you file, it's about, I think it's about rescinding terminal disclaimers, and that when they filed the continuation application, they were supposed to submit a letter to the USPTO saying that the claims are to be interpreted broader than in the parent. Mm-hmm. That's this type of issue where, the courts say, well, we're going to apply the prosecution history from the parent into the child case. But that's not always the case, right? That's why we submit these letters with continuation applications. If the continuation application is directed to a different embodiment entirely, mm-hmm. then, we'll want to try to separate the estoppel more, separate the prosecutions more. And so there's always some risk of it, of course, that the parent will apply, but that's not always the case. And the filing of the terminal disclaimer gives an adverse party a stronger position to say, like, look, the terms in this one mean the same as in the parent. Okay, thanks. Sure. 失礼いたしました。なんて言うんでしょう。必ずしもそうではないということで、親出願と子出願で、その金半期が生じるかどうかっていう話ですけど、例えば、分割出願するぐらいですから、もともと親出願に2つ全然個別の発明があったということで、別発明っていうことになれば、ある出願で言ったこと、ある発明で言ったことが一本の発明に影響するとは限らない。それはそうですよね。だから、必ずしもそうでないということで、常にその金半期が生じると、金半期ってそうですね。もともと絶対生じるというか、違う場合も当然、金半期が生じないといいますか、適用されない場合とはあるので、すみません、ちょっと先ほど私の、勘違いといいますか、言い過ぎたところでございました。はい。で、もう一つ、ここですね、今回ちょっと私も気づかなかったというか見落としてたんですけど、パテントプールなど特許の価値に悪意がある話があるという、ちょっとここもブラインでする。Brian, I have another question. You said terminal disclaimer can negatively influence value of patent. For example, patent pools. So, what kind of case, or giving some example, so arising such bad influence to other patents? So each pool is different, right? So some are, say, contributing one patent to a pool, regardless of
what happens during prosecution is worth a certain amount of credits, 1 point or whatever. Because that's how patent pools work, right? Is, let's say there's some sort of optical disc and for a patent pool, and everyone that contributes to that optical disc, there's overall license fees of, I don't know, let's say it's a $10 billion. Then they figure out how many points are in the pool, how many different patents go into this pool, and they divide the 10 billion by however many points. Maybe there's 100 total patents, and each person gets whatever that is, $100 million per patent. And we don't look at terminal disclaimers in that patent pool. Maybe there's a different patent pool that has different rules, because each patent, right, these are just industry agreements, right? Every pool can have a different rule. And so maybe a different pool says, fine, we're going to take our licensing fees, but we know that if we don't want our members to just keep filing continuation applications for meaningless patents just to receive more royalties. So what we're going to do is we're going to give you, 5 points for a patent, for an original patent. But then when it comes to child applications, we're only going to give you 1 point for each patent with a terminal disclaimer, because that suggests that it was obvious. And although there's still some value to our pool, we have less value for these obvious patents. Okay. Thanks. タイムディスクを出すことがその不利に働くかもしれない。例えばパテントプールという話を聞いたんですけど、いろんなパテントプールがいろんなルールがあって、そのカウントの仕方ですね。例えばタイムディスクを出すということは、親出願といいますか、その一方のある特許とよく似てるよねと、オビアスだと。実質同一か、自明かっていう話だから、それだったらあんまりその価値ないんじゃないかということで、そのカウントをあんまりしない、もしくはちょっとなんですかね、重い付けがするみたいな、ちょっとポイント減るみたいなこと言ってましたけど、そういうことあるよということですね。そういうのがあるんでしょうね。はい。あとちょっと私思ったのは、なんですかね、譲渡できないんで、タイムディスクで紐付けちゃったら、例えば親出願は実際置いときたいけど、1個はじゃあパテントプールやるよってそれができないか、そういうことかと思ったんですけど、そういう場合だけでもないということですね。だそうです。はい。で、戻ります。で、ターミナルディスクレーマ、最初に申し上げた通り、今までの我々日本人の感覚からすると、ダブルパテントを受け取りました。じゃあ、ターミナルディスクレーマですねって、ほぼ、もう一択だったんですけど、ターミナルディスクレーマ提出が。で、これ本当かというのを今回、見直してるわけですけど、費用を考えた場合、あと期間ですね。ちょっと違うかもしれないけど、要するに、すぐ出せ、すぐ応答すると、それだけ早く審査終わるわけですから、なんでやりたいと。ちょっと片付けたい。費用も安くなったら、タイムディスクレーマ非常に有効ですよねと。で、一方で、これポイントですけど、特許の価値を重視するスランニングはできるだけやめましょうっていうことですね。なぜかということで、じゃあ第4の選択肢っていうのがこの続きであります。第1セッションはこれで終わりです。今回の動画は以上です。ご質問やコメントがございましたら、YouTube のコメント欄、またはプレゼンの最後に示しましたブライアンか私のメールアドレス、あるいは Twitter、Facebook、LinkedIn 等にご意見ください。ありがとうございました。